Hello guys, welcome back to my channel. Aji tu moi khan mushroom lobole bisaribole ja ase, mushroom bisaribole ja ase. Etu karne last tak sai dibi de, bishi paise koile moi apni khan ke bi comments te para adha adha hoile bi share kuri dibo. Aro kunba khabole mon thakise koile eni comments te koi dim de, koi na janai di ase. Etu khan khubor ekta hoise koile bishi bhal. Hoile pabo na nai etu hi tension. Tao chutu thirise. By chance pra sap dikhise koile etu pra mari dibo. Haya, weather biya ase de, aji tu pabo na nai ki jane. Guys, nakha la tu bishi ase, hoile bi kha la thakibo na nai, yate bisaribo etu jungle te. Aro enika kurina ephale utu te jai jabo, ena bisari bisari jai jabo dei. Etu kha la ase. Opor te la khabo. Moi khan la tu red bisari ase, aji tu red wala mushroom. Sabi tu nakha la hi bishi ase. Etia tu diktar nadibo, mochor khan pra. Bishi ahi kena kuri ase. Etu bi kha la ase. Etu tu, etu stem tu nakhabo. Hoile etu flower tu khabo. Etu tu khabo. Aya, upai nai. Etia olop rest kurise, bisari bisari kena. Imani paise, sabi to. Ekta duita hi. Aro yate bisaribole ase, dusra jaga te aise. Kiman pabo, etu bisari kena moi dikhai dibo dei. Wow, etu ase toh pure. Kacha para bi khabole pare dei etu khan toh. Kacha kha la ase. Iman cute na. Manu para tu khai koise, hoile bi moi khan para tu nakhai. Guys, mushroom bisari bisari kheti pongchi jaise. Etu karne etu khan olop sapha kuribo koi kena moi aise yate. Sabi toh, ekdin hala la ase etu. Sabi. Wah. Ekdin yate halise. Sabi toh. Iman iman olai kena ase, sabi toh. Wah. Thik olai kena ase toh. Bishi bishi hali dise na etu karne. Sabi toh, moi para hala toh line kuri kena olai kena ase. Hello guys, etu paise de, oh, etu khan tu bia hoi jaise. Hoile ki red red, etu khan tu bishi bhal ase de. Khabole bi bishi bhal. Mekhen kuri kena, tel te fry kuri kena khaise koile bishi mitha ase. Etu ase de aji laga.